Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Parama Siwaya Namo Swaha. Hari Sakti Sang Hyang Mahamaya. Sang Hyang Praminalaya, Sang Hyang Wiswara. Atmanan Krista lawan Krista. Purusa lawan Prakriti. Wasengkadinirang Trimurti, Brahma Wisnu Iswara. Atma Panca Maha Buddha, Pertiwi, Apah, Teja, Bayu, Akasa. Samangkana. Yang Brahma mantumai maring lintang, manyinaring jagat maya. Sang Hyang Kawiswara Murti tansah nempel dadi tanang tatwa carita. Pokja 2 dengan mengambil judul Pemalihan Pering, sebuah konsekuensi ketidakseimbangan alam. Dalam tradisi Hindu Bali, bambu merupakan simbol kesuburan dan kekuatan alam yang sakral, yang selalu diperlukan dalam upacara ritual dan spiritual. Namun, kepercayaan yang kuat bahwa menebang bambu di hari Minggu dapat membawa malapetaka atau pamali, mengingatkan kita akan pentingnya keseimbangan alam dan energi semesta. Kepercayaan ini berakar pada konsep keseimbangan alam dan energi semesta yang diatur oleh hukum-hukum alam dan tata energi yang kompleks. Akibat perbuatan manusia yang tidak paham dengan aturan dan tata energi semesta. Pesan karya meningkatkan kesadaran akan pentingnya keseimbangan alam dan energi semesta, mengingatkan akan konsekuensi ketidakseimbangan alam akibat ulah manusia, mengajak masyarakat untuk lebih memahami dan menghormati hukum-hukum alam dan tata energi semesta. Dengan demikian, kami berharap karya ogoh-ogoh ini tidak hanya merupakan representasi dari kepercayaan tradisional, tetapi juga sebagai pesan moral dan spiritual untuk meningkatkan kesadaran akan pentingnya keseimbangan alam dan energi semesta. Baik, mari kita saksikan nomor urut 3 dari Sekaa Truna Wiratnyana Pokja 2 dengan judul Pemalihan Pering. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Awighnamastu Namastu. Om Paramasiwaya Namah Swaha. Adi Sakti Sang Hyang Mahamaya. Sang Hyang Pramila Sang Hyang Iswara. Atmanan Krista lawan Krista. Purusa lawan Prakriti. Wasengkadinirang Trimurti, Brahma, Wisnu, Iswara. Atma Panca Maha Buta, Pertiwi, Apah, Teja, Bayu, Akasa. Samangkana. Hyang Brahma matemayu maring lintang-lintang, manjularing jagat maya. Sang Hyang Kawiswara Murti tansah nambel dadi tanang tatwa carita. Caritana Rajan Pamurti Manusia Majapahit. Jalanan kauripan kapining tekening sesama. Adi rasa ampah lan tinulung tekening rahina sane becik. Antuk ngambil sekancak kecantikan sane urip ring jagat pertiwi. Ika mawinan pamalihan nusa asih kelestarian alam. Ika mawinan akeh bencana sane rauh. Dan khusus Wajar yang mangkin manusia lakar ngalap teri. Utawi tadi prasana prasana. Rut, kedut nyamprut. Ibi cika majanji ngalih die. Ayo cika ngalih die, die cika. Yé, payu, Cul. Mumpung cang santai, cang sing ada acara makruyuk. Ah, bungut ci makruyuk. Nah, begitu. Lan kau kenting bang, irah elel. Aja ngalih die. Bah, do jangan dang menjadi. Lan, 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 main, lé, malah, lan. Jangan, jangan. Aduh. Ya. Seneng ci kuyuk aja tuah. Nah, engkene. Jeneng ci. Oleh jani ci mara bangun. No ci kejejak kai. Mai tulung cang lagi di pada kejejak dang aja. Ya, cek dadak kene cang aja lagi di. Maka cang free ya. Nah, mungkin to. Lah, naik bocah apa kapak? Nggelepet ding tadi pun iki nang uji. Ah, santai ci ni campur ngabok kapak tenang ci lel. Nah, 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 nah. Mat itu lah. Cara anda nih ngalih dingin. Lah, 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 lah. Ari apa jan? Penghibur apa bén ci, bén ci kejul? Suud ngalih diing ajak meli és Bu Marlan. Sing kéto lah. Kacang ngorin lah. Sing dadi nak ngalih diing pas hari Minggu. Tuh jelék déwasa. Tuh yang lain punya diing bisa mati tuh. Wéh. Cik, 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 cik. Nu né cik ngukur nak tutur nak tua. Zaman do modern jani kejul. Ada. Men gitu no aja saya melo ngalih diing. Cak mulai ya mana? Ada yang cak mulai cuma lima enam lima buduh terus cicak lu. Ada, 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 mulai nih. See you tomorrow, Mas Bro. Ada, nih mau hijau semua nih. Ayo, cicak mulai. Pada, yang uang banyak dulu, ini tambah nih. Tapi men, engkén-engkén. Nggak ngaca sih milu-milu. Atau gaman ngok sing si malu sing melayu. Nah, cek, tenang, cik, kejul, cek lalalan, cek. Jalan tapi udah masih lala lele, cik. Lah, jalan. Ih, noci noto. Luwung-luwung kaya gini. Ya. Mai apa? Depak, Ci. Cang nyepot, cang tukang jagal. Tenang, Ci, cak dua. Oh, nenek. Noci lok luwung saja, kan. Sepot cang, cang, nah. Jok deh, nah, Ci, cak dua. Lempar ding, ya, nanya. Jok, jok, jok. Nah, nah. Aman, Ci Rahel, aman, aman. Apiuk, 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 apiuk. Apiuk, apiuk. Apiuk, apiuk. Apiuk, apiuk. Udah celeng keras kuning keras dingin nah. Cek mah misi katos no, Ci. Bah, perasaan Ci kita, Lel. Mama, mama kita. Lan kedang jane tiang tepulung tuh. Nyelel Ci jadul nyari kedang. Nah, nah, nah. Ci cari orang di luar. Iya. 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 Inggih, Ida dané sareng sami sané kasumayang titiang menawi wénten kasenenganipun ngamargiang momo mangkura. Sakit hati. Muncang pundacang pisan manggihin sungkan sajeroning adnyan utawi loro ati. Nanging sukané Sakéwanten menawi tepageh ngamong kapatutan. Astika serahina nemu rahayu adem tentrem. Punika mawinan ngiring sareng sami mautsaha becik pademan makasami kememuanan punika linggih. Sahananing manah utawi pikayun sané nénten becik, sampunang awak malaksana. Banget pinunas titiang majeng ring Ida Ratu Ida Dané Sang Jero. Mangda welas asihé kamargiang, gumantiané prasida ngabdi jagat samuang, mangda trepti landu tur kerta makarya. Sang Hyang Pawiswara, Hansana muwel gatikanang tatwa carita. Om Santi, Santi, Santi. Om. Baik, beri tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Luar biasa sekali, Bung Dewa. Ya. Dari awal, kemudian dalangnya, partner tari, wah, luar biasa. Baik, sebelumnya